Ketemu lagi dengan Bang Munir di Balai Bang Ji pastinya. Gimana kabarnya Empo, Abang semua sehat? Sehat ya semuanya ya. Abang gimana sih ini, udah bulan puasa, udah hari keberapa nih, kita masih sepi aja rasanya ya. Ya namanya Covid nih, kita kudu sikapin sesuai dengan ya bijaksana deh. Kita kudu ngurut dade sekarang ini ya, ngurut-ngurut dade. Banyak banget perubahannya. Perubahannya yang aneh pikirin besok lebaran nih, kita sholat id gimana ya. Kalau nggak sampai sholat id ya Allah, mau nggak mau kita terima aja deh, pasrah, pasrah, pasrah. Kita tungguin aja lah berita dari pemerintah, mesti gimana kita ya, mesti gimana, mesti gimana, apa ya? Tetap di rumah aja. Terus gimana dong kita nggak bawain dodol dan ke rumah orang tua. Tahu gimana caranya nih, kita nanti penyesuaian aja lah beritanya kayak gimana ya. Semoga aja ke depan kita lebih baik ya, kita lebih baik, terus lebih baik. Caranya lebih baik kayak gimana ya, begini, kita nahan diri dulu, kita nahan diri dulu. Kalau mau cepet nih corona pergi ya kita kudu nahan diri. Kesian kalau sampai isolasi, sampai ada korban ya. Kesian, kesian bener deh. Nyoba le Bang Ji, kita mau kulik kata apa Bang? Kita mau lihat kata apa Bang di Balai Bang Ji hari ini hari. Ane mau kulik kata buru kayaknya nih. Nyok, sebelum kita ngutik-ngulik kata buru, kita dulu lihat foto yang berikut ini. Ada dua foto yang keren. Pokoknya ente kalau lihat foto ini mantep deh ya. Kita lihat dulu ya. Nah, balik lagi kan, udah lihat fotonya. Kepikiran apa itu, apa itu, apa itu, nyok. Ya, biar nyambung sama foto tadi, kita buka KT buru di KBBI. Nyok, kita lihat, kita nyilat pelan-pelan aja ngeliatnya. Ngomong juga aneh lagi mau pelan-pelan nih ya. KBBI buru, ya, buru, buru. Buru entu artinya kejar. Di KBBI ini singkat aja nih. Buru cuma atu artinya kejar. Cuma aneh lihat kata turunannya. Kata turunannya adalah berburu ya. Terus buru-buru, terus berburu-buru ya. Ada kata ini agak nyenggol Betawi ini, buruan tong, buruan ya. Orang Betawi juga bilangnya buruan ya. Keburu ya, ya keburu lewat ya. Memburu ya, memburu-buru, memburu-burukan ya. Pemburu, ada lagi pemburuan. Pemburuan ini ngejar nih, ngejar, ngejar, pemburuan ya. Terus terburu ya, namanya terburu-buru. Nah, kaitannya sama yang foto tadi, kita lihat kata terburu-buru. Nyok. Terburu-buru artinya tergesa-gesa ya, tergesa-gesa. Jadi buru, terburu-buru, akhirnya tergesa-gesa. Kita ngejar waktu, ngejar waktu jadinya apa? Keburu-buru gitu. Nyok, kita ambil hikmahnya langsung aja, singkat aja. Buru, terburu-buru. Terburu-buru artinya apa? Kita ngejar waktu ya. Ngejar waktu, kenapa sih bisa sampai kita ngejar waktu? Pertama adalah kita kesiangan bangunnya ya. Terus kedua, kita kelupaan bahwa hari ini ada jadwal ya. Terus apa lagi? Terburu-buru ada beritanya dadakan ya, dadakan. Bang, lu harus kudu kesini nih, begini, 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 begini. Jangan lupa lu bawa ini, bawa ini. Ya, keburu-buru. Nah, efek orang keburu-buru itu kayak foto tadi, foto ini nih. Hah? Foto yang gini. Terus satu lagi yang foto kayak gini nih. Nah, pasti ente merah ngerasain ya. Segala kancing lah. Apa namanya, ngancingin atas bawahnya lain. Jadi kancingnya apa? Lain sebelah, apa namanya, naik satu. Ya. Nah, satu lagi, kita masang gesper, kalau kata orang Betawi sabuk ya. Bahasa gesper kata orang Betawi, ini kata bahasa Indonesia sabuk. Sabuk pinggang, tali pinggang ya, tali pinggang ya. Gitu. Jadi gimana caranya biar kita nggak keburu-buru ya? Bagi yang punya jadwal, kalau takut kesiangan kasih alarm ya. Terus kalau sampai lupa, takut lupa, bikin di buku harian ya. Kalau dadakan ya wallahu alam lah. Kalau dadakan ada berita yang mesti gimana-gimana ya, ente siapin aja diri, tahan napas kira-kira apa. Walaupun itu beritanya dadakan, ente pastiin jangan ada yang ketinggalan ya. Satu keburu-buru yang paling itu, kalau keburu-buru itu tadi kejadiannya paling kita diketawain orang begitu datang ya, tuh kancing layan sebelah, apa naik sebelah tuh baju. Satu lagi tuh sabuk apa namanya kagak masuk atuh. Nah, ada keburu-buru ini yang membahayain, yaitu kecelakaan di jalan ya. Saking buru-burunya nggak konsentrasi, yang naik motor, yang naik mobil, yang jalan kaki, numbrak orang. Itu dia, kalau sampai numbrak orang persoalannya kagak selesai di situ aja ya. Bisa-bisa acara ente batal ya. Hati-hati di jalan, jangan sampai buru-buru. Kalau ada apa-apa, walaupun kita telat nggak apa-apa, telat 10 menit atau 10 berapa menit, kalau masalah di jalan ini yang penting kita pada ini konsentrasi di jalan, insya Allah selamat sampai tujuan. Itu aja dari Balai Bang Ji, Bang Munir, biasa ngulik kate ngambil hikmahnya, semoga manfaat ya. Kita ketemu di video KT berikutnya, di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.